Cardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. SDC Youth Front Band KSA atum chelang si Congress asongja po MLA Devobrata Saikia ame phi ke kaipon Pinidi phua hi thialong Rat Pen Congress asongja po MLA Devobrata Saikia aphan pinrem ponsi ame phi ke kaipon Alang liphan ka pinrem ponang kok apu thake kedam tang thang ni phai kre pho arni phelang pi ahabar along alam ki karbi kheyatum thurpak pen ka chisong ington te pin men kedam tang thang ni phai koi arni karbi angnong autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen PGR VGR along longle aronre pen kedo atum aphan eviction ji aphan notice pipo pu alam chak ateng pen non notice pidat pen aphi konat ne pen amunit lason eviction ji pu along nang chedon dunde puke nilitum kroi thek the pusi KSA songja atum pen che songpon lason si Congress songja po MLA Devobrata Saikia pu abang phu assembly along lam theke paklang dun lapen pherangke amai long kaningje eviction aronre pu kaningje abangke nitum mentu neta kroi un elapen sodak pen pin rempon lapen jong si eviction along nangche jok dun bomlang pulotangte jakong sitami thornang kok popusi pachini pon Samilang sopen long ba morning ti Karbiang long news কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু ইয়াৰ যিটো যুৱ মৰ্চাৰ তৰফৰ পৰা মানে দেৱব্ৰত শইকীয়া প্ৰতিমূৰ্তি আমি জ্বলন্ত কাৰ্যসূচীখন আমি বাধ্যত আজি মানে গ্ৰহণ কৰিবলগীয়া হৈছে আচল কথাটো হ'ল যোৱাকালি তেওঁ এজন বিৰোধী দলৰ নেতা দেৱব্ৰত শইকীয়া গতিকে 21 তাৰিখে যি কাৰ্বি আংলং সাহিত্য ৰাজ্য পৰিষদৰ পৰা যি তাৰমানে এটা অৰ্ডাৰ ওলাইছিলে তাৰমানে বিশেষকৈ খিৰণি বিজাৰ পিজাৰ মাটিডোখৰত বছৰে তাৰমানে বেদখলকাৰী হিচাপে বসবাস কৰিছিল এই ক্ষেত্ৰত তাৰমানে কাউন্সিলৰ পৰা এটা অৰ্ডাৰ ওলাইছিলে এই ক্ষেত্ৰত দেৱব্ৰত শইকীয়াই তাৰমানে মন্তব্য দিছে যে এইটো সম্পূৰ্ণ অসাংবিধানিক তাৰমানে কোনো আইন নাই বুলি তেওঁ মন্তব্য দিছে সেই ক্ষেত্ৰতহে আমি আজি তেওঁৰ প্ৰতিমূৰ্তি আমি জ্বলন্ত কাৰ্যসূচী আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ তেওঁ অসাংবিধানিক বুলি তেওঁ মন্তব্য দিছে যে উচ্চতম ন্যায়ালয়ে 2021 চনত তাৰমানে স্পষ্টকৈ ৰায় দিছে তেনে উচ্চতম ন্যায়ালয়ে ৰায় দিয়াৰ পাছত তেনে অসাংবিধানিক বুলি তেওঁ ক'ব পাৰিব নেকি তেওঁ চেলেঞ্জ কৰিব পাৰে নেকি আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰুলছ কোৰ্টত আছে তাত কাৰ্বি আংলং কোৰ্টত আছে তাৰমানে 1954 তাৰমানে মিকিৰ হিলছ ৰেগুলেশ্যনছ গ্ৰেজিং ৰেগুলেশ্যনছ এক্ট তাতে স্পষ্ট তাত লিখা আছে তাৰমানে তাৰপাছত আকৌ 1953 Ingdeng tro Goa along National Master Game 2024 kapathu kibi pon along Bangner Kep Karbi Anglong Arataphan nongme kewanpi Kedam tang ni pioneer kepen cricket home an Ingdeng Trok National Master Games 2024 Goa rong sopi Bambolan Stadium kibi pon along Bukajan 11 Bangner Kep nong e chepalong dunsi Karbi Anglong Arataphan nongme kewanpi Super Master Games and Sports Federation atumpen chepater pipon si Goa rong sopi along kedo Bambolan Stadium along Athletics kepathu kibipon Lason si Ingdeng Trok National Masters Games Athletics Goa arong sopi Bambolan Stadium along kapathu kibipon along Bukajan LA ke parlo Bormanthi Sodricho Rintithe 4000 pen kado kabe Bangner ke batum nong e chepalong dunlu Ingdeng Trok National Master Games Goa Athletic chepate along Bangner Kep nong e kachepalong dun atum amen laki Sujit Terang 40 plus 10,000 meter race along second lapen 5,000 walking race along second anong e chepalong dun lu Adun thu Klengdun ingti 45 plus javelin throw along Kethom anong e chepalong dun Tahin rong party 30 plus running race 10,000 meter along third lapen discus throw along Ingdeng hini anong e chepalong dun lu Home Siratok BP 50 plus laki yoga along Kethom anong e chepalong dun Lily BP 40 plus 400 meter race along second anong e chepalong dun lu Kache BP 40 plus walking race 3,000 meters along first gold medal 5,000 meter race along first gold medal lapen rally race 100 meters along second silver medal chepalong dunlu Mirdona Hansepi 30 plus second running race 10,000 meters 1,500 meter race along second 8,000 meters race along second 100 meters rally race along second anong e chepalong dunlu Lason senior cap Bassa P Ingti P 30 plus walking race 3,000 meters along gold medalist lapen 5,000 running race along third anong e chepalong dun si Karbi Anglong Arataphan nongmi 1 pilu
Bukajan Pesar Kurubi, Karbi Anglong News. Singhason Youth Forum lapen KSA lapen Singhason Youth Development Committee atumpen karchua jaime kedengpon. Thang ni phain kora ke thom arni Singhason Youth Forum KSA lapen Singhason Youth Development Committee atumpen Singhason pudi sobai ahawar volong komaji pen kilometer trok an sose kahelo di sobai bhomkuru ahi thi along kedam thang ni phai kre pho arni PGR VGR alam ki phelang pi along kisung ke phodun vek abang phu atum aphan Singhason Youth Development Committee atumpen karchua jaime kedengpon. Central Committee atumpen ason alam sitami Singhason Youth atumpen kibang jilangta kachesong karjapon thipji aphansi di sobai ahawar aphan thanmungpon ini Singhason hawar along adak Singhason Youth Development Committee la penisi youth pan sum cepatir piponsi kita tang 15 ani litum kesi songja poma youth pona songja potom abi fitji ben sikar biak hai kapacing room long Pojok ni, sini ngecing sam pen ke hang, seperang hancurul, langsung ke sini program badulo, si hok lo, ini hala bangso ni tu cing room long lo, alam thir bangka, mereka tan balon nili, anam phanta curulo, lapen karbi, orang kadok yarat phanta curulo polam thir bangke itu mahok lo, kadak fudel lo 15 ani fudel pen jopang thang cisong lo, la bangso ko cisong. Jopang thang cisong det pen ke hadak administrative tuntame mathalo ke wangjilangan ni ke institution ke hingnupo anse hingnupo pojone litum birta dak pen pachidam long leji phanatum puthotoni netta ki bonji phan mathalo sitame litum occupy lo kadog wela hai kachiton lo puthor ni metric exam do ama se hala bangso netta ki bonu daga joni litum khada kisung ki du kisung alam thep karbeng long rat anso se tum chini long lo laso pochi litum karbeng long arat tami tum karbi dak karbia khai kisung itum dak nang dudun chot amuni tum si tum karbi phan ke theng la bangso sentiment bangke long lo pe chakun i lo litum joni laso se karbeng long thur pak lo laso thur pak pen sitame litum along tamis thur pak main tum a control ke avidelo a control of food fish tame litum koson main litum chi control lo je konani gari badun plin konani a bang karbi ba a kapre ka khai tum a sentiment ba joni komane phan am he meke dam chok ba konani chi bhong na chi thengnam pru la bangso bangke chi control tu si litum la bangso side bang da akheng no bang dam tu chu delo itum kopi ma ki mang bang dam vet a joni litum karbeng long Thomas Council tame la pen state government tame te presar dolo itum 20 ani bangke chikroi nang koklo pinapen bangke notice pipo hala bangso aron relong ke do temphan bangke bijar long leke do karbeng long kona bang don ke plungpo po notice pipo po jone a joben masi hala so area ke do tem SGB atum han bangke amen pangdak filo lake kado ke thailong prong lo sila song bong same hala 20 ni ka chingwai long ke karbeng long lo kopima political party do Kongres dolo, BJP dolo, CPML dolo, EPSLC dolo, SSC dolo. Kadogo veta laso debate pinangan alam te koson simi baci kroi sarlo Supreme Court kadogo ve alam te penta paklang laplo dakke ke plung unji avar side do la pen ke legal damun joni chidon sarlo plung poplo. Stame bini thektholong nilipui bangke hala bangso isi political ali ke chuentu mala bangso riro rakdo. Riro rak bolam thebang ke non head long litum kadu we social media chithang bom lo Assam state along ke the dipropoto soikia pachi thagol litum theglong lo je labangso eviction ki claim bangke unlawful le illegal pupai pachi thang lilo je chini lo jongsila chini pudhala Assam itum halan 20 ani congress tum tanang chitong lo chidon lo hala tum chini der mante ma kosolom te la bangke litum pui bong bangke arondo boy fis tame la bang to hala bang so akai de man political benefit mane amalias ka chu NG litum apa ka jin so do ti congress ong se next year litum long bang ko la so kamat tha pa join si la bang so kaning je ti pini pui bang le ba congress tum non alang chum chini pang kan bang long so pathek pang thek nang po je kidam tang so trusing teron hu same ke je ge bia so ki van jeng alang litum tan lo lang na mela kongres tum ki do pensil lahai nang chiplang kinan ke nang dolo la si pini ka bangke la bang son ahok he lampe nang pachi thang nun ri
lapen karbi sentimen long lahen ci jong tabri kali dalang dum ke bang ji ani bang ke khuset po lapen ke bang bilangan ke karbi dum bang ke ining si basic tempo ar japon po lahen nong pimati chai nong kenam abeha ke klematum an chingrom si mai ke padupot thang ni phain kora hini arni lakha kripli korkan thi constituency ke parlo langlok so ahabar rangteron arong rong asar amaro along samilangso police station ke parlo nong pimati chai nong abeha ke klematum an chingrom si ke klem kedam nangji aron ateng chingki chingwai pon kedam tang suri hini ra ingkora ke thom pre achi kloni phai kre ke thom arni inglong asomati tribal akhiatum ansi rong rup arlo chainong namdam long choji lapen angtam pen kiwang atum non tribal atum aphan rong rup atok anu beha nang paklem long lidet nangji aphan chedon sarpen isi committee cheseng ponlu lapen isia bangke jingki e chethan et angbong ta patoi tepen hakim abdul lapen kabir abdul atum langlok so lapen borpung ahawar arlopen chainong john sirkep aron repen namdam chong hupon pu alam arjulong si tong sekot pen khangdun si jingki chingwai ponang kok loputa budhi sorteron ahin pen nang pachini dun samilang sopen longba morning ti karbiang long news han se kardom ti lo ini nilitum ladak chingrum nang kok alam thegala pulo nilitum ke dam tang establish tarik pregathom mane 13 October 2023 पे nilitum establish lo mane nilitum isia committee seng lo ladak local committee mane business association lo nilitum committee seng lo lapen hadak nilitum kici parai pon ke lapuno mane kici ke bi asu atum phan mane atok anu ipadam dire je fansi nilitum labang so akimang padopon nasi bepar behar aputha nasi nongpia bepar mante chai nong bepar ini ke chingrum nang ko ke lapulo je alang litum nilitum alam ke pate pekpen ajok alang litum atok anu dampen hormunam redpen nilitum tini labang so achai bang nilitum kanglo lo alang litum halam the sini ta julo ken aprang ta ke pachini do nilitum mane nang tum mabangke atok anu dam nang nelo nilitum ladak lokal bepari hoi si nilitum atok anu istami nang gori pipo nang litum apor pen hadak chinghong wa nilitum hadak malta me delivery nang pipo ko masini to pachini lo office tame inut bahini bepari tumbang tarju thek thepen alang litum atok anu dam pen hormun hotar mante longpi aso hormunam red pen sinilitum thek dolong pen sinilitum net dolo hang dolo rom kon lo lasi achai nong bangge jon sirkep pusipu lasi alang litum non cipulo molon pike bang belo claim telo pusipu lapen nilitum agidun tholo aprang men danang itu na pachini tanglo lapenang tumhan mesen pen nilitum nang archu pame nang than pame pen sinang tumhan pachini lahen lo nilitum ho lahen lo establish ke nilitum 13 tarik Oktober 2023 tapi nilitum start lo alang tumhan karchu arni 14 Oktober 2023 alang litumhan archu dun pa me pen nilitum chingki je than pa me pen se alang litumhan gidai lo aselang litum non abatai ke bang tuji bang ke alang litum puson claim pledet nang ko jong si alang litum claim lo pul litum la committee hoi pen alang litum han sodak pen kansai patu ko dalang litum amen pachini ba lo bang ke ladak bang ke amen bang ke kadir putapu usen babul hakim kadir naju lahai tumsi pula pen do thola amen bang ni an chini tu thede lo alang itu kena pensi bang ke haldia tipen dado lapen dobuka pen dado lapule hai kisimang ke dak lokel la dokmoka lo men dado lapule hai jo kasi nona dina kai ke medo de kasi alang itu handa pachini lo kasi nili tum la dak thekhedet pustame la lokel bepari tum mang sinang itu makam ge nang klem diko pusi nili tum bang alang tum han pachini lo lapen si platform do hala dak le tangka poisa chipi pajir sitame tiki kola dalong le chipi pajir na kusini litum alang tumhan pachini lo lasi bepara long ke lablos ke lake dopu kali buta lablos ke doweg lo lasi alang tumbang si bepar behar bojar long ke alang tum si landun ji jordun ji lasi bepari tumhan stame than pamenang ponana dhuke bojar heng no lasi nam pamenang ji rekati pamenang kustame la
lalang litum kacirib lokal bepari tumhan than pari ponang ko lapen alang litum han sitame ni litum ta wangri puge jetejan wangri puge puno da sialang tumhan wangon la konat malang tum la bepari kacirib hala dak sialang litum bangke dam long chot ko asi atok anu bangke dam de